Ina. Ina lang ka. Ina, hi ma'am. Sige, hi ni ma'am. Ina, hi ma'am. Ma'am. Ina, hi ma'am. Ina, hi. Ma'am. Uli na ka? Hindi lang ka. Na, asa si Aya? Hindi, gwapa. Ina, gwapa si ma'am? Gwapa ma'am yan? Ha? Gwapa si ma'am? Ina, hi ma'am. Hi ma'am. Hi ma'am, Ben. Hi ma'am. Ha? Maraming dalat? Sounds na. Mahulog ka. Oh, sige, sabihin ka. Ande. Gunit. Ah. Saan? Gwapa na? Saan? Gwapa na? Gwapa na ka? Yeah, mata. Hi na ni ma'am. Ni ma'am, gwapa na ko. Sir.